Monsam apharman kevangji aroi angbong Karbi Anglong okchung pran asong atum pen sorkar angbong lamdon chetokpo. Bang 200 bak aphai non puthot sunthulo pulote aron penang pajok ponthupo. আমি ভেকচিনছ যোৱা মাহত Habit alonghong katengkheng ajok inut abangphu areng keso ahir kangtang. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Soluk sodak kachesong pen kali, monsam lapen chingki chethan pensi ajat asai amo ta pachunpon unji pu mathaponsi PDCKA, KPLT, KLNLF, KRA pen danglok kadokave song nerkep atum Guwahati rongsopi along kedo Srimanta Sankardeva Kalakshetra International Auditorium Hall along kedamtang Thangthang niphai 23 arni Assam Chief Minister barim Sarbananda Sonowal athengno hele kaman chehodailo. Monsam apharman Chief Minister anghoi Doctor Himanta Biswa Sarma khidet pen longri arlo monsam lapen kachingthur amo asai kedengponji aphan alangli chechaklo. Lasonsi Assam arlo hele kaman pen kachesongbom song do-an aphan monsam ahongjai along kevangji aphan alangli choningrilo. Soluk sodak kachesongpon alar monsam aluti pen helo ahokpet kapaprang keprap pura birta ahongklam along pen chenglok social media along pen alangli kachiningri alamthe pen kapaklangpon dolo. Laso angbong ULFA mate ULFA asong japo Paresh Baruah aphanta kachingki chingvai along nangpatebok nangpo pulo. Bonta Paresh Baruah komantu aporlo kachingki chingvai aphan alangli kevangpo ma, lake apor along pensi Assam arat aphan than pachinipo. Laso angbong ajak dingthui aningkan pen kedodun Assam alongri arlo jasemet Karbi Anglong apharman Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje ateng ke Assam Karbi Anglong monsam apharman kapachunponji aphan pura National Security abidisar anparta Home Secretary atum pen chingki chingvai asai kedeng padolo. Karbi Anglong apharman alangli kapatirpipon along Vosik achiklo kevangji Vosik niphai throksi Urmi labangso aroi angbong monsam aphuthak lamdon kachetokponji abirta alangli ningjepon. Lapu ULFA asong pen Chief Minister kapangdak ateng ke song akemang alamthe birta alo anparta electronic media along pen chepahelora song akemang aphuthak government along nangkevanji aphan abangsi mathapon nangpo pusi Doctor Sarma ningjepon. News report, Karbi Anglong Live. Lockdown, mini lockdown anparta night curfew angbong pen jongsi COVID-19 akeso aphai nanghirbom pulote penang ason kapajokponthuji abirta Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Delhi rongsopi along pini kapangdak. Karbi Anglong Live abirta kelang kedo-an arat aphan isi mesen abirta arju-ik tha. Corona keso abur ajoine Assam angkangpi along mini lockdown anparta night curfew hukum angbongsi pini arni anta suri suri amuluk atum kekroi kedeng pensi pangting pathang nanglo. Laso angbong ilitum alongri Assam along bangso keso aphai kehir theklongsi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Delhi rongsopi along pini kenangsot abirta kapangdakpon theklong. Government ahin pen kapethikpon mini lockdown anparta night curfew asai kedengpon ason heihui puthot kachihumponthu-ikji aphan Doctor Sarma pini pangdakpon tanglo. Longri arlo bangso corona keso abur jongsi klipponbom angthek non kevangji Bhomti lapen Bhomkuru arni an okpran kelang kalana asaikam atum pen corona keso aphai kehirbom theklong pulote longri angkangpi rat aphan birta kemesi klangpo. Birta keme alamthe Chief Minister pen pini Delhi along kapangdak ateng ke penang ason kapejokponji alamsi alangli ningjepon. Laso along city angkangpi Guwahati aphanta alangli parnopon. Keparnopon alamthe lapuson henlo. Corona keso aphai kejumbom angthek aru kedamtang niphai hini arni theklong. Lasonsi non bang 200 bak aphai jongsi COVID-19 akeso pen akeme angthek puthot klangponthu-iklo pulote lockdown lapen curfew hukum along penang aron atang kapasik along pen pahirpon-ikdet tahai. Apor kehotpon ateng pulote Vosik achiklo non kevangji niphai 15 an. Bonta laso angbongsi keso amuluk aphai kehirbom theklong pulote penang pajokpon-ikpo pura Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Delhi rongsopi along pini pangdakpon. News report, Karbi Anglong Live. Banghini jirpopo rit pen hem anat kachevangbom ahut tovar abeng menmen habit alonghong katengkheng dundun ajok inut ajirpo abang areng ahu keso ahir tangraklo. Nijang Karbi Anglong District Kheroni Police Station angkang Jengkru arong amekar Dhonsing Timung asopo atum jirpopo banghini rit pen kachevangbom ahut tovar abeng menmen okhung mate sikari atum arideng areng kesotang habit alonghong ejon katengkheng dundun ajok Bison Timung abang areng keso ahir tangraklo. Laso ahut Bison aphan ari lapen akeng alongsi korte kanglutlut detlo. Halapu ajirpo abangke menmen thengpi angsong karlukrak ajok apran chepajokponlo. Alanglitum rit kedam ahut methan chonni kedokok ajoksi lapu anta kejoklo pusi areng keso abangphu asarpi pen pherangke athengno ningjepon. Kesodet aphan tongsekot pen Kheroni Model Hospital along ansi se kelang aphan ponlo pusi pherangke Mohon Teron birta nangpale. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai hini arni adap phrin phre apor ahut Dima Hasao District kaparlo Kapilpu ahavar along Assam Rifles atum kiri katarlip dam ahut inut NSCN IM klembangphu aphan nep ingnanglong. DNLA atum asonthotsi Dima Hasao along NSCN IM klembang atum ta chepachongbomlo. Lasonsi kedamtang Vosik niphai isi arni Assam Rifle atum arideng along inut NSCN IM klembang chingnangdet aphi kedamtang Vosik niphai hini arni adap phrin phre apor ahut puthot Kopilpu ahavar along pen inut NSCN klembang Assam Rifle atum arideng chingnangthulo. Kachinidun atengke kachingnang longchek NSCN abangphu Dima Hasao District Thingje arong asor Helo Himbe pusi pangthekpo. Raikom saikhi atum alangliphan karju patertok ahut kachekubir atengke kedamtang ningkan 2017 aningkan ahutsi NSCN along kacherapdun lapen non laisong pen leke ahavar an NSCN apharman adontin tangka kerungpi asaisi klembom pusi chekubirpon. Alangliphan kenep ahut mobile phone isi lapen tangka kerung alo ta longponlo. Aphi thu bangso NSCN klembang aphan Assam Rifle atum Mahur Police arideng hodai damkok. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. BNM Enterprise. BNM Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelong chot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen namponlongji. Lasi humri-iknon BNM Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon.